Былыргы дьыллар былырыйбыт быһыылааннаах былыргы мандаҕайдарыгар урукку хонуктар уларыйбыт охсуулаах уолҕаларыгар ойон тахсан күннээх орто туруу дойдуга дьон аймах чулуулара урааҥхай саха ордуктара буолбут аан дойду аҕата Арылтайан оҕонньор уонна сир сибиирийэтэ Кэрэмэс хотун аал уот оттунан алаһа дьиэтэринэн албан дьаһаҕааттанан баайан-таайан олорбуттара эбитэ үһү. Ол эрэн маннык бэйэлээх дьон эдэр сэҥэх саастарыгар оҕо-уруу үөскээн төрөөбөтөх эбит. Оҕонньордоох эмээхсин кырдьар сааспытыгар көмүс уҥуохпутун көтөҕөр, алтан уҥуохпутун араҥастыыр, аал уоппутун оттор, оҕо-уруу дьолуттан олох маттыбыт диэн хомойон курутуйан олорбуттар. Арай биирдэ кэрэмэс хотун 80 сааһын томто туолуутунан дьылҕа хаан дьайыытынан уол оҕону төрөтөр оҕонньордоох эмээхсин саргылары үрдээбит, үөрүүлэрэ үксээбит, ийэлээх аҕа мааны уолларын туйаҕын санныттан чочугур чуораттах төн дьөллүүт буоллун диэн таптаан аат ааттаабыттар эбитэ үһү. Уол оҕолоро төрөөбүт үөрүүтэ ааһыыта кэрэмэс хотун иккистээн оҕоломмут кэмэ кэлбит. Бу сырыыга оҕонньордоох эмээхсин Иэйэхсик хотун кыыс оҕо кылаан чыпчыххайын күн улууһун күтүр күүстээҕин ыйан-кэрдэн биэрбитэ эбитэ үһү. Ийэлээх аҕа оһоҕос түгэһинээҕи оччугуй кыыстарын ыйдааҕы ыраас ньуурдаах, күннээҕэр күндү бэйэлээх көмүс күөрэгэйдэрин, күндү далбарайдарын араҕас маҥан халлаантан илэ-бодо айыллан түспүт тыллаах-өстөөх дьыллыамаан аттаах дьурумуна дьырылыатта буоллун диэн аат ааттаабыттар эбитэ үһү. Олоҥхо олоҥхо курдук омуннаах соҕус буолбут бу уоллаах кыыс үс хонон баран биэстээх оҕо саҕа улааппыттар. Дьырыбына дьырылыатта убайынаан сүүрэ сысса оонньоотохторуна туппат буолан испит. Хабылык хапса оонньоотохторуна хапсаҕай биллибит, маһы оту былдьастахтарына харбаабыта хайа харбыыр, күтүр күөһэ көстүбүт. Ити курдук дьырыбына дьырылыата кыра оҕо эрдэҕиттэн сытыы сирэйдээх, хатан иҥиирдээх кыыс оҕо барахсан кылаан чыпчаҕайа чыпчаҕайа буола улааппыт үһү. Аһыылааттан, аһыылааттан, тайан төллүүт букатыыралары тайан оһонньор, кэрэмэс хотун эмээхсин, тустуу дини бэһэйти куллуһа торообуту тутаахтаан. Харах баллуура борко тоһо кэллин тиэтэргит орто дойду улан ньуурукай алассайан үөскээбит анды баалыыр тойон оһонньор Һылларыма кыыстар муус тутай тиэтэ тимир чохтохтон уорку уораан талаа барта тойон төллүүт букутыр аныыр үһүйүк бакка буолуон үһү. Дьэһэ боһо, дьэһэ боһо. Дьоллоох уол аҥкыын көрөн көмүскэ атын дьон ааттаахтарын кытта күрэс быдьаакын көрсө тэлгэһэбиттэн тээр күн үүннэ тойон эһэкээни саргыбын салайан түһэн биэрбэт төлкөлөөхтөн биэрбэт оҥоруула эргиллэн кэлиэхпэр диэри отуу оппун орорума сон сүдүгэспин тойортума Тойон дьөллүүт бухатыыр өр дуу, өтөр дуу айаннаах дьулурутан иһэн көрө түспүтэ, толоон ортотугар туос холомо туналыйан турар эбит. Холомо иһиттэн уҥа өттүгэр тоҕус туруйа уолаттара оруолдьуттаммыт, хаҥас өттүгэр аҕыс кыталык кындыа кыргыттара арыалдьыттаммыт, көстөр үтүө дьүһүннээх Кыыс хотун дьахтарга кубулуйбут абааһы кыыһа тахсан кэлбит, бухатыыр ата барахсан алдьархай буолбутун биллэрэ уһааннаах тутаатыгар туларга диэки иҥэрсиэ-иҥэрсиэ түһэ турбут. Көр буһу, көр буһу, айбыт тойон аҕаккам, ииппит күбэ хотун ийэккэм, Тойон убайкам тоһоонноох соноҕоһо, аналлаах аты уҥуоҕа хардастан тириитэ хайдан кэлбит. Тойон убайбын туора уустар хотторо умсардылар, өлөрөн өрөҕөйдөөчүлэр быһыылаах. Дьэ ол иһин кини ир суолун дии, тоҥ суолун тордуу барабын. Миигин айаммар тарыйан, алхаан алаһа дьиэбиттэн атаарын диэн үс сүһүргэн күлүккүтүгэр үҥэс сүктэн көрдөһөбүн. Дьырыбына дьырылытта аналлаах атыгар олорон орто дойдуну уҥуордаан куйаар дойдуну курдаттаан дойду хотугу улаҕатыгар халыһытан тиийбит. Бу курдук арылланнаахтык айаннаан иһэн көрө түспүтэ уудаҕан одьунааһа илэ дэриэтинник обот хабый илэ бэйэтинэн көтөн иһэр эбит. Дьырыбына дьырылытта обургу оҕустаан аайы абааһы кыыһын табар буолбут кырбаатаҕын аайы кыадьарандаппыт бүтэр уһугар кыыс бөҕөтүн обот хабый удаҕаны дулҕа сири синнэрэ быраҕан түһэрбит. Дьырыбына дьырылытта обургу кыайан-хотон салгыы айаннаан иһэн туус хоту дьикки көрө түспүтэ доҕоор. Илиэһэй уола тимир чохчордоон илэ бэйэтинэн уон дарайаннаан иһэр эбит. Кыыс баҕатыгар кыһыйбыта бэрдиттэн, кыыһырбыта күүһүттэн абааһы уолун ситэ баттаан ылан үөрбэх хаан үүтүгэр үөлэн кэбис. Өстөөҕүн өһөрбүт киһи быһыытынан көрдөөн-көрдөөн булбута, убайа барахсан илиилээх атаҕа эпсэлик эргиллэн суккуруур тыына хаалан сытар эбит. Кыыс бухатыыр уҥуох титии көрүҥнэммит, бэйэтин уйдубат буолбут убайын ап-оҕурук быаттан араара тардыалаан кэбиспит. Дьырыбына дьырылыатта чэҥээх муннукка таһыннаах таас халҕалын хайа тэбэн иһирдьэ киирбитэ. Икки сатанах баҕанаҕа икки илиититтэн кэлэргэ кэргиллибит сыралыма куобарахсан хоҥкуйан тураахтыыр. Бухатыыр кыыс ойон тиийэн кыыс барахсаны ап-оҕурук быаттан босхолоон көтөҕөн ылан үөһэ өрө көтөн тахсыбыт уонна тыллаах өстөөх дьыллыамаҕын атын ыҥыран үөгүлээбит. Дьыллыамаҕын атым кэл! Анньа, анньа, эрэллээх иччикэйим, истэн сэҥээр эрэ хаҥас кулгааҕым кулугутугар араҕас сиргэ баара буолуо, ону тэлэ илгистэр кэммэр хабан ылан убайбар уонна сырылма куоҕа истэригэр иһэ тастарыгар аҕыныахтаа. Тыаҕа саар булгунньах саҕа, саргы бөҕө сололлуо, дуул булгунньах саҕа, дьол бөҕө тосхойуо. Дьырыбына дьырылыттат, тойон дьөллүүт уонна сырылыма ити курдук өстөөхтөрүн өһөрөн бар дьонноругар төрөөбүт дойдуларыгар эргиллибиттэр.